Non credo proprio Oh dai vaga Cioè Ho capito Sparano in volo Prendono Eh parco Eh va a far culo a tua madre Andiamo un attimino No non mi è possibile Mi cade leggermente nel volgare poi Però vedi se succedono queste Certo che sono un poeta io figa Adesso vi reciterò anche una poesia Mi sveglio la mattina Mi alzo E tutto tace Arrivo davanti al mio computer Accendo E tutto tace Poi arrivano gli snappi e bestemmio Però stavo la mia polizia Allora Aliposte Aspetta Adesso si chiede il delta Però porco diac raga Cioè ma tu madre su E stragi Adesso si chiede il L'Uk Sono tuo padre No Mi sembra che sei la mamma del Manu Oh È una spada laser da combattimento Ora io non Ma ci puoi anche affettare il prosciuttino Con questo Non lo so T'arcomondo Davvero Ora La foto tipo Avevo la faccia da pirla Lo vedo lo vedo lo vedo 31 31 31 Craccato Bianco Calmo Metti i muri Ah non c'è un video Ah merda Ma non capisco più che mi serve Porco Su che mi c***o Di p***a Pezzo di m***a Su che sta c***a Pezzo di m***a Su che sta c***a Figlio di p***a Subito a fare sta strappo Porco diaz E ne butta di occhi Xiu da rooni Perchè se magari mi dicevi Perchè dio Pezzo di c***o Pezzo di c***o Eh zucca Eh eh buai Ma lei è cieco Ma te c***o il c***o Merda Perchè diavolo No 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 Ti porto poi un aug Perdo Perdo Davai a farin Davai a farin c***o Ah No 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 Ti porto poi un aug Ma lei ancora Ah ma lei ancora qua sta Io devo quallarmi Ma mi Efesto Non posso quallare Efesto no Mi posso quagliare Io dopo questa scena veramente mi strappo io Ma perchè diavolo Mi strappo Mi voglio strappare io Ma io mi voglio strappare il c***o Si strappa il c***o Ma ti pare che è tutto inclinato male Si lo prendiamo nel culo Che c***o faccio Andai mano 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 Arrivo Quando i va saliendo di mi casa Ya me stavano sperando estos pacos Ma un palo forte merda Allora Lo sapevo Era ovvio Era ovvio Era ovvio Era ovvio Era ovvio Non puoi fare il cambio Ma io mi hai chiesto Non mi raccomando E mi ha detto C***o Vieni Dai muoviti Aprete sto cosa con me Dai muoviti Dai muovvato Vabbè Pronto! Vorrei vedere se pensa di... Ma porco il... Dove sei? Dove minchia sei? Dove minchia sei? Ma cos'è che sto facendo qua? Che cosa cazzo fai? Vieni brutto coglione! Vabbè... Dai lascia perdere che mi sta sta andando il porco Non sparare a me figlio di... Parca di... Parcao! Ma ti ho per caso sparato? Ti ho per caso sparato... Ti ho per caso sparato... Ma è umana! Iniziamo! Vabbè... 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 Vabbè...